Мараш къалэм илъэс и хъуауэ мы банэ турнуар яжьрэ. Мыбы мыбы теухуауэ зы тӏэкӏу псалъэ дыхуейт. Мыбы теухуауэ мы турнирыр икъукӏэ дахэу ирагъэкӏуэкӏ. Хамэ къэралхэм куэди къыщызэхуос. Дыкъызэрыкӏуари ӏейуэ ди гуапэ хъуащ, къэралри дигу ирихьащ, дыгуфӏащ. Ипэкӏэ мы къалэм укъэкӏуат? Нтӏэ, адрей гъэм дыкъэкӏуауэ щыта. Дауэ блэкӏат? Мы гъэм дауэ блэкӏа? Адрейми мыбы фӏы дыдэу екӏуэкӏа, дигу ирихьа. Дяпэкӏэ дыкъэкӏуэну Алыхьым жиӏэ. Уэри зы тӏэкӏу псалъэ жыпӏэмэ ди гуапэ хъунущ. Фи нэхъыжьхэм, фи тхьэмадэхэм ину берычэт бесын яжетӏэну дыхуейщ. Егъэблэгъэкӏакӏэ, поддержкэ къыдэфтахэр, икъукӏэ дахэу екӏуэкӏа псорикӏи. Ину берычэт бесын псоми. Къалэри дигу ирихьащ, турнирикӏи икъукӏэ дахэу ирагъэкӏуэкӏа псом. Фыкъакӏуамкӏэ дэри ӏейуэ ди гуапэ хъуащ, фэри фыпсэу. Спасибо. Спасибо.